Selamat pagi teman-teman, saudara-saudaraku. Hari ini tanggal 31 Desember tahun 2022. Hujan lebat semalam sampai pagi hari ini jam 8 ya. Ini situasi pinggiran kota Semarang, Kampung Kuaron, Jalan Kuaron 2 ini. Jalan Kuaron 2 Semarang.
supaya tahun depan mendapat kemajuan. Kemajuan lagi dan keluarga dan untuk semua diberi keimanan aman-aman Berkah barokah, banyak rezeki, amin amin dilancarkan segala macam urusannya. Amin. Yuk kita jalan-jalan melihat apa itu lokasi banjir karena semalam hujan deras ya, semalam sampai itu teman ya, ini kan ada terata nanti malam ada acara malam tasakuran menyambut tahun baru 2023. Nanti lampu-lampu juga akan menyala, dekorasi akan dipasang. Oke, kita lanjut ke wilayah sebelah. Siaran langsung nggih, nomor YouTube. Sejauh mata memandang tuh di depan ada genangan air di tengah jalan. Mari kita dekati seperti apa situasi dan kondisinya. Apa rumah warga ada yang aman? Halo Pak. Roting. Apa duwe? Oh kebanjiran toh? Oh masuk air ini. Rembes ya. Palihin dadah. Gang berlian, banjir. Tuh, sana terus banjir. Sampun. Pak Gun. Oh, nggih, saged. Nggih. Dereng kepanggih. Nggih. Nggih. Oh, nggih kula mawon, Pak. Nggih. Oh, maksudnya mboten kula nggih Pak Ali ngoten. Niku wingi putusane. Nggih, apike ngen kula nggih. Nggih, Pak, kula badhe ndamel video riyen, Pak. Damel nggih YouTube, Pak. Mas Go. Gawe video banjir. Nah, koyo ngene iki. Kan golek iwak. Golek iwak.
ngeten Pak. Jam satu kurang. Niki mulai wonten daya ngeten niki. Oh, ya sekitar jam 6. Jam pinten? Jam 6 ya nanti ya. Mulai jam 6 Mas Teguh. Iki. Mulai jam 6 esuk. Maksudnya banyu teko ki mulai jam 6. Banyu teko. Niki banyu teko munggah teng dalan niku jam pinten? Awet dalu napa? Mau jam jam 7-an lah, Pak. Jam 7-an nggih. Jam 6 mau selesai harusnya. Kasih boten ngeten. Jam 7 jam 8 wae terus-terus lah. Nggih. Video banjir. Nggih. Bu, kayak video banjir Bu. Ayo keceh. Ayo keceh ayo.
video, Pak. Video tahun baru. Nggih. Hah? Lombok ijo piye, Pak? Hah? Oh. Niki mangke teng warung setunggal. Niku wau pun mriku. Hah? Kapan jenengan weruh? Oh. Monggo, Pak. Nah, ini masjid yang tadi belakangnya setengah jadi. Masjid Ulul Albab Waron, RT 7 RW 2 Bantasayu, Kecamatan Genuk. Yuk kita nyari warung yang buka ya. Karena hujan semalam sampai ini jam 11 kayaknya ini ya, 11 siang. Kemungkinan banyak warung yang tutup. Makanya ini akan survei beberapa coba. Walaupun buka, apakah ada dagangannya yang bisa dibeli ya. Oh, air meluap. Meluap. Wow. Banjir ya. Wow, banjir ya. Banjir ya. Mbak, warungnya buka, Mbak. Warungnya buka. Komplit, Mbak. Ternyata warungnya buka. Oke deh, mari kita belanja. Bu, belum tuku. Belanja sampai direkam entok ora? Hah? Terus saya lari kulon jenengan sakit, Bu. Mun manten, Ibu. Alhamdulillah. Oh, alon-alon ngoten Ibu. Tak golek belanja nih, Bu, tak milih ya. Apa ya mau? Tempe. Mbak, tempe, Mbak. Tempe wonten? Oh, ngoten niku tinggal kalih. Nggih, kalih. Lombok, Brambang, bumbu pawon. Brambang, bumbu pawon. Teng mriku mboten, Ibu. Mboten. Nggih, maksudnya nggen kula. Ana sing saking ngene Pak Sur, Ngaler, Kebak mriku. Nggih.
Kula mau saking mriko. Hmm? Nggih, niki tombok niki. Kalih sing rawit ijo niku wonten. Sing rawit cilik-cilik ku lho. Hah? Ndak punya. Apa meneh ya? Betul apa? Hmm? Habis ya. Iki apa iki? Oh, saya ora seneng ya. Iki apa iki? Oh, iki kacang. Boten bayem. Oke, bayem. Ngandap. Milih sendiri, ambil sendiri. Oh iya. Iya, iya. Bayem ketoke sik ono kok ya. Bayem sik duwe. Ora. Iki wae. Telo wae wis. Telo. Terus apa meneh ya? Kerupuk kan Pak, kerupuk sing putih ya ono. Kerupuk selain iki. Oh, habis. Iki apa iki? Oh, gereh. Gereh kok. Sing kacang. Sing kacang lho, Pak. Iki kacang apa ora? Iki kacang ora? Kacang ya. Tepung. Tepung. Tepung sing nggo gawe mendoan ku ono, Pak? Ora. Sasa sing pedes kuwi. Endi? Endi? Sasa. Ya. Ya, kuwi serbaguna. Satu. Mas, Mbak, dihitung, Mbak. Kamu masih dihitung sama penjualnya nanti habisnya berapa. Nih, bengkelnya sampai sini. Tuh, ada tempe buat masak ya nanti ya. Oke. Oh, dilihat dulu nanti habisnya berapa.